بسم الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Alhamdulillah, ucapan rasa syukur atau terima kasih kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana Allah jualah nang memberi kita pertolongan, hidayah, bidayah, inayah, sehingga nikmat yang kita terima itu tidak lain daripada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dengan mengucap alhamdulillah itu sebagai tanda terima kasih kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah golongkan kita berataan sebagai orang nang bersyukur. Terlebih alhamdulillahirabbil alamin, yang mana Allah menjadikan kita berataan sebagai umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana lantaran beliaulah tiada jalan lain sebab untuk kita mencapai kehadirat Allah Subhanahu wa taala tanpa melewati jalannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, malam ini kita menarusakan nang minggu tadahulu bab nang ke-23. Bab ke-23, buka lah. Yalah. Tanamkan niat kita berataan, mudah-mudahan kita di sini dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai orang yang beribadah. Dicatatlah malaikat melewati kita menunaikan kewajiban kita menuntut akan ilmu, yang mana malam ini disampaikan oleh ulama daripada apa yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala dan Rasulullah disampaikan pulang oleh ulama. Alhamdulillah. Jadi malam ini kita belajar pulang menunaikan kewajiban kita. Berkata seorang hujjatul Islam, Imam Ghazali rahimahullahu taala, yang mana Imam Ghazali ini, sidin ini andai kata ada nabi setelah Rasulullah, sidin ini digolongkan sebagai nabi. Andai kata, tapi kadang mungkin karena Rasulullah itu khatamul anbiya, penghabisan daripada nabi. Sidin meninggalkan urusan dunia, itu Imam Ghazali. Sidinlah seorang hujjah, wadah umat Islam berhujjah, artinya rujukan-rujukan kita sebagai mazhab Syafi'i. Berkata beliau dalam kitab ini, yang kita ambil daripada kitab tafsirnya supaya mempermudah gasan kita belajar. Wahai anakku yang tercinta, Jasidin, sekarang aku menasihati engkau dengan nasihat yang terakhir. Jadi jadi Imam Ghazali rahimahullahu taala ini nanak jadi ibaratlah, aku menasihati ikam. Ini nasihatku nang pahabisan, artinya bisa-bisa juga muyak sudah, tuhuk sudah, artinya tuhuk. Nah ini nang terakhir aku memadahi kamu nah. Tingkut bujur-bujur, yaitu dengan 8 perkara, Jasidin. Maka terimalah nasihatku ini supaya ilmu nang ada selama ikam tuntut itu tidak menjadi hujah untuk memudaratan ikam pada hari kiamat kena. Karena kita ini menuntut ilmu aja ya, menuntut ilmu kahilir kahulu ya, kalau tah ke darat ke laut kemana-mana kah
Kaitu menuntut. Nah, supaya ilmu nang ikam tuntut tu jar sidin kada maulah mudarat ikam kena. Karena kita ini belajar tuh kan paham sudah, tahu sudah. Kena bisa jadi mudarat, bisa jadi kemudaratan nenek. Kemudaratan ikam di hari kiamat kena. Jadi jasidin aku 8 perkara nang aku bagi 2 nang aku nasihatakan lawan ikam nena. 4 perkara jasidin nang mesti ikam tinggalakan. 4 perkara nang mesti ikam gawi. 4 perkara ikam tinggalakan, 4 perkara nang harus ikam gawi. Pertama aja sidin, nih setelah belajar menuntut, berkata seorang ulama Syekh Abdurrahman Siddiq di dalam kitab sidin, termasuk dalam kitab Hidayatus Saliqin, menuntut ilmu itu jadi sidin jangan ada niat, apalagi tegawi niat aja kadada nanggasan bahujah atau ikam minta hormati lawan orang, buka aja dalam kitab Hidayatus Saliqin, atau ikam minta hormati lawan orang, atau ikam minta muliakan lawan orang, jangan. Karena ikam gawi itu ibadah, sama aja nilainya. Ikam bersembahyang, ikam menggawi apapun minta tilai lawan manusia, sama nenek. Nah, ujar Imam Ghazali jangan ikam bertengkar dengan seorang pada apa jua masalah, karena pertengkaran itu mengandung bermacam-macam penyakit. Jangan ikam bertengkar masalah ilmu. Jangan di sini dulu nya 8 kalau ini nang di tangan apalagi di zaman ini belum apa-apa mengeluarkan ilmu sudah. Belum apa-apa sudah mengeluarkan ilmu. Dosanya jauh jasidin lebih besar daripada faedahnya. Simpan ilmu itu, disimpan. Arti disimpan itu jangan dipakai kada. Simpan, gawi sorang, sampaikan kawadah keluarga. Arti keluarga tuh bini, anak, sampaikan supaya kita selamat mengikut Al-Quran. Jaga diri ikam dan keluarga ikam, ahlikum naro, ku ampusakum wa ahlikum naro. Jaga diri ikam dan keluarga ikam daripada api neraka. Jaga. Bila ikam bertengkar masalah ilmu, itu ganal mudaratnya. Kada tantu juga orang memakai. Orang memakai kada tantu juga. Karena mesti juga orang memakai. Artinya mati hidup ikam ini. Bilanya di zaman, apalagi di zaman ini nah. Orang nang dipakai orang itu nang cocok lawan inya. Bila pina kada cocok lawan inya kada makai. Biar Al-Quran nang memadahkan, biar apalagi hadis Rasulullah, apalagi ijma' atau ampak-ampaknya ditampayakan, diberatan, ditunjukkan, nang dicari orang nang cocok jua, nang cocok. Bila kada cocoknya kan dipakainya itu nya. Jadi pantas benar kabur kacamata tertinggal soalnya. Nah ya tumbur menjadi kacamata sakanya di muhana. Hayal. Jadi ujar Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala, banyak mudaratnya daripada baiknya. Artinya banyak ruginya ikam, apalagi nang dikenawakan ilmu.
Karena pertengkaran itu sebab segala perangai nang jahat seperti dia, hasut, takabur, dengki, permusuhan dan merasa bangga dengan kemampuan diri sendiri dan yang lain lagi. Jikalau engkau pada suatu hari terseret Jasidin kepada pertengkaran, nah ada impasan Imam Ghazali. Bila ikam tuh di satu hari terbawa tuh di dalam membahas masalah hukum kayak itu nah. Masalah hukum antara ikam lawan orang lain atau ikam lawan sekumpulan orang nang adalah niat nang ada di hatimu untuk menzahirkan kebesaran supaya kebesaran itu tidak hilang, maka boleh engkau berbuat demikian. Jadi artinya apa? Bisa jadi Imam Ghazali ikam hendak petang misalnya terseret juga harus terbawa juga, harus juga turun. Silahkan cuman niat nang ada di hati ikam itu untuk menzahirkan kebenaran, pahamlah, menzahirkan kebenaran supaya kebenaran itu kada hilang. Misal kita berkisah ujar seikung kaini hukum nih, ujar seikung kaini semuanya kada berdalil. Jadi kita luput tuh. Ini. Nah, silahkan aja. Jadi Imam Ghazali, ikam bawa aja dalil. Makanya aku sampaikan minggu tadi. Di dalam kita mengisahkan menyampaikan ilmu, itu harus ada dalilnya. Karena bila masalah ilmu, masalah ibadah, itu sudah diatur oleh Rasulullah. Kada tahu kita kayak para Rasulullah aturnya, sudah diatur oleh ulama nang mana pertama nang sahih lawan kada sahih itu adakah? Ada. Kita ini mazhabnya Syafi'i. Nah, cari ulama-ulama nang bermazhab Syafi'i, hadis mazhab Syafi'i itu nang mana? Nang itu nang dipakai. Jadi silahkan aja. Nah, hanya kita boleh jadi Imam Ghazali. Supaya menjahirkan kebenaran, maka di sana ada dua tanda. Satu, bahwa engkau tidak membedakan sama ada kebenaran itu nanti tersingkap melalui lidahmu atau lidah orang lain daripadamu. Yang kedua, bahwa perbahasan itu lebih disukai seandainya dilaksanakan di tempat tertutup daripada di tempat yang dihadiri oleh orang banyak. Ini masalah khilafiyah, pahamnya. Aku ada melihat, maka jar ulama berata aneh, jarlah guru-guru berata aneh gana-ganal debat di TV lagi. Kenapa itu bertentangan lah jar lawan nang dibaca. Misal debat antara Islam lawan non Muslim. Coba dengarkan bujur-bujur. Ini perdebatan nang sesama Islam, pahamlah. Kalau masalah itu silahkan di tengah umum nyaman orang mendengar. Misal ada misalnya orang yang menyampaikan bahwasanya jika ibarat sembahyang, zakat, puasa itu sunat aja misalnya, bawa debat tentang orang banyak, silahkan. Kenapa? Supaya orang lain mendengar nang mana nang bujur kayak itu nah nyaman ini paham. Karena mun kita berhidupan ngalih juga nang ini nang dimaksud debat masalah ilmu nang khilafiyah, pahamlah, khilafiyah. Makanya apabila terjadi khilafiyah antara ilmu, kembalilah ke Al-Quran lah. Dan dalam hal ini ada satu faedah yang perlu aku mengingatkan akan dikau Jasidin. Ketahui bahwasanya menimbulkan suatu kemaskilan pada suatu masalah sama halnya dengan menunjukkan penyakit hati kepada seorang dokter. Nah, ini Jasidin. Ikam Jasidin ketahui, bila ikam tu menimbulkan suatu kemaskilan, artinya nang aneh-aneh atau nang beda-beda, pahamlah, pada suatu masalah atau ikam bingung, itu sama aja ikam menunjukkan penyakit hati kepada seorang dokter.
Dan jawaban nang diberikan kepada kemaskilan tersebut sama pula halnya dengan usaha nang dibuat untuk merawat penyakit hati itu. Maskil itu pahamlah. Nina kayak apa yuk dongkol. Nah, kayak itu bahasanya kayak dongkol. Kayak berbeda hati gitu lah. Ketahui dari Imam Ghazali bahwasanya orang nang jahil ialah orang nang sakit hatinya, dan para ulama adalah sebagai dokter nang pandai mengobatinya. Apa aja sih Din? Ketahui berataan orang jahil itu pahamlah. Nya jahil itu bilanya barisnya diandak di atas berataan jahal. Tambah abu di mukanya lo Abu Jahal. Makanya orang jahil itu sebujurnya anak buah Abu Jahal, pahamlah. Jahil itu apa garang? Jahat, culas, pahirian, pandangkian, pahasutan, pengadu domba. Jahil. Jahil itu hendak mencelakakan orang tuh jahil ngarannya. Bila niat tuh hendak mencelakakan orang tuh jahil ngarannya. Niat tuh hendak baulah orang celaka, niat aja. Niat hendak baulah orang celaka. Niat aja. Niat hendak baulah orang supan. Niat tuh hendak maulah orang tuh supaya terhina, tuh jahil ngarannya. Jahil itu jahala. Abahnya tuh siapa abahnya? Ya Abu Jahal. Orang jahil itu juga abah Abu Jahal. Jahil. Jahat. Nah, orang nang jahil itu, nyatakanlah perbuatan jahil itu apa-apa. Kesimpulan perbuatan jahil itu ialah hendak merugiakan atau menyakitakan orang, itu jahil ngarannya. Bila niat tuh hendak menyakitakan orang, jahil ngarannya itu. Inya itu anak Abu Jahal. Ialah orang nang sakit hati. Orang nang katuju jahil itu orang tuh bisi penyakit hati, pahamlah. Rancak aku menyampaikan lah. Orang nang jahil, kena supaya orang sakit hati, supaya orang rugi, supaya orang ini, lalu diulahnya macam-macam, difitnahnya kah, dihasutnya kah, diapainya kah, intinya kan hendak merugiakan orang, kayak itu nah. Kenapa inya demikian jadi Imam Ghazali? Inya itu berisi penyakit hati, pahamlah. Bisi penyakit hati, makanya bila dilawani sedikit aja bisa stroke-nya. Kada usah dilawan gini mati juga. Ya. Jadi kalau kita melawannya kita sama bungolnya. Inya tuh orang berpenyakitan, apa kita melawannya? Orang berpenyakitan nih melawan, artinya minta maaf. Orang gila menempeleng surang melawan sama gilanya. Kan kayak itu tuh. Maka kenapa aja sampai ditempelengnya? Coba jangan berparak. Mapa mengawinin nang gila? Istilah katanya. Dan siapa nang bisa mengobatinya? Orang nang bisa penyakit hati ini siapa nang mengobatinya? Jadi Imam Ghazali. Nang bisa siapa? Nang bisa siapa? Ulama. Sebagai dokter nang pandai mengobatinya. Ialah ulama. Dukun pang ada pang tulisannya di situlah. Atau misalnya orang begaduhan jin bang ada pang di situ tulisannya. Nang ada itu, nang bisa mengobati penyakit hati itu hanyalah ulama. Datanglah kepada guru-guru, datang kepada orang alim, bepandir. Kadang-kadang kita udah orang alim itu kalau sudah bepandir kita tahunya sudah. Makanya orang alim lah nang alim hebat. Kayak apa aja, dokter atau kayak apa hebatnya, dokter mau sekolah kuliahnya sampai ke mana, dokter harus sekali-kali dokter nih dokter penyakit masih kalah kadang-kadang lah orang alim. Kenapa? Datang nggak ke dokter? Apa ada ketakutannya pertama? Sakit apa? Jadi bertakun juga dulu.
Ujar orang ada bengkel di sana. Horot bener bengkel tuh. Pokoknya kendaraan tuh jangan mati itu dilirik jadi hidup. Saking hebatnya tuh bengkelnya nih. Datang ke bengkel itu, hirit kendaraan. Apa ketakutannya pertama apa? Rusak apa jadi ya? Betakun juga dulunya. Berarti kan harap jauh masih. Coba bilang orang alim. Setiap alim kasyaf. Belum surang duduk. Uma ikam lah jasidin iyalah. Banyak benar sesandang. Tahunya kenapa orang alim ilmunya sampai ke Rasulullah Allah Ta'ala Allah nang memadahkan. Nah ini di situ andakannya di situ. Lalu tahuinya jadi siapa nang mau obatinya orang alim. Di zaman ini ngalih banar membedakan pulang nang mana dukun nang mana alim ngalih banar membedakannya. Kenapa orang alim nang ini bisa aja kada berkopiah, bisa aja bisa salawar aja, nang dukun itu kada, bisa aja nang jaga ibarat tuh bulang aja kada berpaculan. Yang alih mana membedakannya? Naik kita udah dukun nenek, apa jarinya? Hadangnya dulu lah, aku hendak sembahyang 2 rakaat. Limbahnya keluar pada kamar, ikam nih ada gaduhan buaya, jangan pulang. Jadi ada aja terus, makanya ngalih mana membedakannya lah. Ngalih benar membedakannya nang mana dukun nang mana alim. Cuman pasti tahu kenapa alim itu cahaya karena nang dikandung dalam dirinya itu nur. Ilmu itu nur. Maulah kayak apa aja sembunyi pasti ketahuan. Nang dukun ini tadi nang ini nang mengalabui ini curang dipadahkan kada alim katia kayak ini nah dipadahkan pulang alim katia nang kakak ini. Nah ini jadi hati-hati sedikit nang kita disuruh datang itu bila ada masalah datangilah orang alim. Jangan kena beristilah pemodal tulak ada masalah kemana jurang aku mendatangi kuitan angkat kujanya kada beragama di sana jadi kuitan angkat orang kada beragama orang cari orang alim. Nintu nang dijadikan kuitan angkat ini orang kada beragama sidin tuh kuitan angkat kulit besar awar geng kada bungulnya ya surang sudah bungul bebungulan lagi datangi cari nang alim nang bagus ika ini siapa aja orang aku anak angkat guru sakumpul ya Allah mendengarnya aja belum merinjing awak lah ini jurang anak angkat guru kubah ini jurang ya Masya Allah kayak apa mendengarnya aja merinjing awak ini jurang anak angkat siapa ada polojan nang orang nang di hulu sana aja nang kada sing selawaran itu abah angkatnya aja mendengar aja muar dah. Nah ini jadi bila apa-apa itu datangi orang alim. Makanya Rasulullah SAW sidin mengharamkan haram hukumnya kita mendatangi dukun haram hukumnya nya kawaja dibedakan nyatakanlah haram hadis itu medahkan tuh dilarang kita mendatangi perdukunan dan orang alim tetapi belum sempurna ilmunya atau doktor nang bukan pakar tidak layak melaksanakan perbuatan. Nah pulang kepada tadi alim bujur-bujur sama doktor nang masih belum paten jurang. Nah kada kawa juga pulang. Bahkan seorang alim nang telah sempurna ilmunya atau seorang doktor nang pakar belum tentu ia mau mengobati semua orang nang sakit. Kalau pang datang pada orang alim atau dokter tu selalu mau inya tertentu. Amun dukun tadi kada tumatan A penyakitnya sampai Z ada tenang aja ini. Pokoknya spesial dukun aja lah. Ini kayak apa nih penyakit lu nih wah mama japai. Oh nih jin nang datas nior nang mahaur. Nang ini pang pulang, nih jin nang di buah batang nior pulang. Nang ini pang, oh ini kares nang buah penyakit nih ya lah. Nang ini pang pulang, oh ini hantu banyu. Warung ulun kada payu, diculas orang. Spesial kakak itu jasa sambatannya. Jadi mau ulah orang penyakit. Jadi nang datang itu kada tenang jadinya.
Amun datang kawadah orang alim nang bujur-bujur, asal orang alim ni hakun. Catatanlah, orang alim ni hakun. Apa daripada hakan sidin? Sabar itu ujian Allah. Ada aja hikmahnya. Gasan ikam. Ikam baca aja ini nah. Kada laris warung ikam, berpahala sudah ikam mengamalkan ini. Langsung lagi bijazah. Nah disitunya. Tapi apakah semua orang alim dan doktor tadi hakun? Kada tentu juga. Kada tentu juga hakun berataan kada. Kenapa? Karena mereka itu memandang mudaratnya. Mudarat apa? Contoh kadang-kadang contoh. Datang pada orang alim. Dibukakan sidin lawang kan kada. Kenapa garang? Nyata aja kira dibukakan sidin munung ditakun turun berbuntut. Coba jaka bertakun ilmu. Kenapa sih kira membuka? Sidin alim pasti tahu. Nah, inya. Nah, kayak itu nah, tahu inya. Jadi jangan heran kalau tantu juga hakun pulang. Kalau bang hakun terus kada semuaan. Mereka hanya mengobati orang nang sakit, nang diharapkan boleh sembuh atau dapat diobati. Jika seandainya, nah penyakit itu sangat kronik sekali atau sangat susah untuk diobati atau memang sudah tidak ada jalan untuk diobati, maka kepandaian seorang dokter itu bahwa ia berkata orang ini sudah tidak dapat diobati lagi, maka dokter pun sudah tidak mau membuang waktu untuk mengobatinya, karena mengobati penyakit yang seperti itu samalah hanya dengan membuang waktu aja. Nah kenapa dokter atau orang alim kedahakun? Karena dilihatnya ada pacangan baik juga. Anu guru wae minta banyi wae nah jarilah. Gasan anak ulun. Ada aja sidin cari ke lain gitu. Kenapa sih kedahakun? Ya kada mau juga masih. Nang tuang bari membari terus nang dibari kedahakun baik. Nah nyata ay kedahakun terus. Dan setiap orang alim dan dokter nang harat ujar Imam Ghazali, bila dilihat itu ada pacangan waras juga, inya kada hakun. Anu ikam cari ke lain kan jasidin. Aku kada bisa. Kada dukun tadi lain, terus. Bahkan disarankannya Pak, jangan minta ke lain lah, udah aku aja jarilah. Ini jangan dilapis-lapis doa ini lah, ya udah aku aja. Karena mau terlapis mati langsung ikam aja pulang. Ngaranya gini dukun. Kalau bujur orang alim, kayak apa guru ulun minta lagi banyak ke sana, bagus jasidin ikam, banyak-banyak namun doakan ikam bagus, mudahan ikam lakas waras. Datang ke dukun dari nilah banyak kulina, jangan minta lagi ke lain ya, hendak menyuruh minta ke lain pulang, dikarasnya pulang berbagi. Nah 10.000 kali 5 aja sini 50.000 sudah, amun dibagi ke lain kurang aku kayak itu amun alim kadangnya mau kayak itu Bang, ada kayak itu kada. Kemudian ketahui pula bahwasanya penyakit jahil di sini pada akan sini penyakit jahil itu ya bungol, bodoh. Lah dalam kitab lihat itu terbahagi kepada 4 perkara. 1 perkara nang dapat diobati dan 3 lagi sudah tidak dapat diobati. Jadi penyakit jahil itu apa garang? Contoh, adapun 3 penyakit jahil yang kejahilan nang kada kau diobati itu ialah 1, orang jahil nang batakun dan menimbulkan masalah karena didorong oleh sifat hasud ataupun marah. Orang seperti ini, jikalau engkau berikan kepadanya jawaban yang paling baik dan yang paling fasih dan yang paling nyata, maka sebenarnya jawaban itu hanya menimbulkan kemarahan dan bermusuhan serta kedengkiannya aja. Jadi orang bungul itu, orang jahil itu, ujar Imam Ghazali, bilainya tuh nah betakun lawan ikam. Nah di sini sebab-sebab orang alim tuh hendak menjawab juga. Orang ini jahil, datang kawadah orang alim, datang kawadah guru, nang bujur-bujur lah, nang guru itu murid gurunya, paham lah. Itu murid gurunya itu bisik gurunya pulang. Nang bujur-bujur datang inya, kenapa inya kena berpandir? Karena bila inya berpandir, walaupun bujur nang disampaikan tuh nang betakun bisa disarek. Contoh, ini contoh kayak apa aja?
gawian ulun nih banyak utang. Kalau pendapat pian guru, lalu misalnya ulun karena buntut misalnya, lalu ulun belajar, bila karena buntut kan ulun baca manakib. Misal nih, ujar guru itu haram, menyampaikan haram itu syarek dehnya. Kenapa? Karena kada cocok, jadi ngalih dijawab. Nah di sini guru-guru nih kadang-kadang orang alim itu kada hendak menjawab, pahamlah. Bilanya bepandir, bila bersuara, jadi masalah, pahamlah. Diam dan menghindar itu ya. Karena bilanya bepandir atau bilanya berbuat, orang tersinggung kita. Orang sarek, pahamlah. Jadi sandang aja terus, disambat orang sandang, itu orang alim. Apapun inya, karena bilanya sudah bersuara, orang sarek kita. Karena nang betakun ini tadi orang bodoh. Kadang-kadang nang bodoh ini betakun, assalamualaikum, ya waalaikumsalam, jar guru ya lah. Apa kabar? Ini guru ay, anu lotok ulun tuh guru ay, diculas urang. Coba pengen pikir, disuruh coba pikir pulang guru, hanya nak naik disuruh coba pikir pulang guru, coba pikir guru aja lah. Disuruh coba pikir, guru tuh sudah panen, disuruh pulang berpikir, mandam guru, nih guru memikirkan apa pulang nih dia. Coba pengen pikirkan guru aja, pulang nih. Macam-macam ini. Jadi jawabannya apa? Disitulah ulama itu pada hendak menjawab, pahamlah. Bila dijawab oleh ulama dengan benar, ini sarek ini. Makanya setiap meluruskan hal nang buruk itu pasti orang sarek, pahamlah. Kita tuh meluruskan hal nang buruk, kita padahakan itu salah, orang sarek. Jadi kita haram toh. Jadi kita salah toh. Padahal kita nang memadahi ini bukan kita tuh merasa lebih baik, kada. Kita ini merasa lebih benar, kada. Nang kita sampaikan ini ujar Rasulullah, kayak itu nah. Mudah-mudahan kita nang banyak dosa ini pun umpat selamat juga. Nah itu kalau kita ini bukan orang nang merasa paling baik, kada. Merasa paling benar, kada. Cuma menyampaikan ampun orang nang benar. Mudahan orang baik, kita pun baik. Itu inya. Jadi engkau tidak perlu menjawabnya, jadi Imam Ghazali nyatakanlah. Jadi bila ada orang tuh pina nyarek betakun, menyarek nih betakun ini jangan dijawab, jadi Imam Ghazali. Bila nyano sarek ini kena, ini sarek. Karena disebutkan dalam sebuah syair, kullul adawati qad turja izalatuha illa adawata man adaka an hasadi. Segala permusuhan itu adalah diharapkan akan hilangnya, kecuali permusuhan yang ditimbulkan daripada orang hasad akan engkau. Jadi permusuhan itu bilanya bermusuh kalau orang hasad, katuju hasud ngalih benar. Maka sayukyanya bahwa engkau berpaling daripadanya, berjauh. Jangan dikawani, jangan kita berkumpul. Bila kita terkumpul, kita rugi. Kenapa ruginya? Terumpat kita luputnya. Nah, jadi Imam Ghazali, dan tidak perlu membuat jawaban pada pertanyaan dan engkau biarkan dari dia dengan penyakitnya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, bismillahirrahmanirrahim, fa'arid an man tawalla an dzikrina wa lam yurid illal hayatad dunya. Maka berpalinglah jar Allah engkau daripada mereka yang telah memalingkan mukanya daripada mengingati kami, dan dia sebenarnya tidak menghendaki kecuali hanya kesenangan hidup di dalam dunia ini. Jadi bila nangka itu jar Allah taala, ikam kada usah berkumpul lawan inya, berjauh gini kamu. Kenapa? Inya nang dicarinya kesenangan dunia aja. Ikam tak kalahi kena. Dan orang hasad, orang nang katul hasad nih. Jadi Imam Ghazali pada setiap perkataannya dan perbuatannya selalu menyalakan api nang menghanguskan pahala amalannya. Jadi orang itulah bila katuju bisi penyakitnya, orang hasad nih pastinya bisi penyakit. Orang nang katuju hasud tuh nih, pahamlah hasud.
bepander ke sana, bepander ke sini, bepander ke hulu, bepander ke hilir. Spesial pandernya ini hendak mana orang aja, membawai orang nih nah memusuhi seseorang, pahamlah. Itu nah orang hasad. Jadi jangan hakun jadi kayak itulah. Surang jangan hakun gitu, jangan. Makanya jadi lucu. Nang hasad tuh di zaman akhir zaman ini banyak tuh lelakian. Harayan bebinian di rumah aja, bapak di rumah main HP, TikTok ya di rumah, bagus saja di rumah. Nang katuju ke sana kemari itu lelakian, lihat tak? Lelakian anjur atar, lelakian nang ini. Bebiniannya di rumah, kada di pasar nih bang, lakinya di rumah aja lah, jangan kemana-mana. Mau hendak masuk surga juga, ya, iyalah. Jadi nang bini ini masih. Nah, jenang bini di rumah. Jadi jenang bini baik aku di rumah bertiktokan juga. Di rumah nang laki, nah kesana kemari. Jadi bila kita jangan hakun lah, artinya bila dibawa iblis gitu jangan hakun. Jangan hakun surang. Ini di akhir zaman nih. Nah, bila orang tuh kota ketujuh nang itu kesana bepandir nang ini. Kenapa jadi Imam Ghazali? Orang nang hasad itu jadi Imam Ghazali tahu lah. Setiap pandirnya itu nah, paham lah. Pasti menyalakan api. Setiap pandirnya itu nah. Mau manasi gawiannya. Mau membawa orang bermusuhan, membawa orang membenci seseorang kayak itu nah. Itu hasad ngarannya. Kenapa ini bisa hasad tuh kenapa ya? Makanya bisa sifat hasad tuh kenapa ya? Karena inya berisi sifat iri dengki di hatinya. Nah bila ada sifat nangka itu di hati kita itulah pahirian, pendengkian. Kaum mengatakan jauhi. Bila ada sifat di hati itu rasa iri. Jangan melihat nang ini kena. Aku aja isai hiri padahal ijul ini kada sing kawinan ya lah. Kalau udah pintar saya hirinya ya lah. Nang hiri itu ijul lawan isai. Kenapa aku jadi ijul kada sing kawinan nang into jangan isai aku hiri lawan ijul kada sing kawinan jadi nang ini aneh. Jadi kenapa orang tuh bisa sifat hasad? Kenapa ya? Karena di hatinya ada sifat iri dan dengki. Hindarilah bila ada di hati itu nah. Kayak apa gerang cirinya? Kayak ini ya cirinya. Bila melihat orang tuh nyaman, hati kita sakit, berarti ada penyakit di hati kita. Bila melihat orang tuh baik, lalu hati kita nih rasa ada ketujuh melihat orang baik nih, itu berarti di hati kita tuh ada penyakit lah, kasih buangi. Jangan dibiarkan. Bila dibiarkan, inya kena jadi dengki, jadi fitnah kena. Wah bisa bilanya dibiarkan nih lah, di hati nih dibiarkan. Guring kita teganang. Bungol pananang itu, anu kada kelotok pulang, iyalah. Orang ajar pada nuka kendaraan pulang, iya. Aku mah kamu jadilah. Berarti itu di hati kita ini ada bisi penyakit lah kasih buang nih. Kalau kita nih judul hasad. Bila sudah hasad itu setiap pandir kita tuh dengarakan ya lah. Ini dengarakannya nah. Makanya hindarilah duduk renungakan. Kita ini renungakan nah. Ini kita nih belajar nih nah. Renungakan. Kenapa yuk di hatiku nih nah. Bila melihat orang pina nyaman, hatiku tuh rasa sangkal. Hatiku tuh kecewa, hatiku kada terima, berarti di diri surang ada penyakit lah kasih buangi. Kenapa yuk aku tuh mbah melihat orang pina baik, pina sangkal, berarti surang ada penyakit. Amun dibiarkan, ikam jadi hasad kena. Bahkan itu mencelakakan seorang. Bila sudah hasad tahulah, pandirnya ini nanang keluar tuh kada ada selain daripada memanasi kayak api aja lagi. Kasih itu duduk, wah mengumpuri. Kasih itu duduk mengumpuri. Iya itu makalah lakian. Jarang babinian. Kenapa? Karena mungkin babinian itu duduk-duduk di pinggir jalan. Karena mungkin. Iyalah. Adalah kira-kira. Ini akhir zaman. Terbalik sudah. Nah, ini. Nang kayak api. Kada tahunya pandirannya itu jadi Imam Ghazali menghanguskan pahala amalannya. Setiap gawiannya itu nah menghanguskan apa nang baik diolahnya. Nah hati-hati seorang. Jangan nak itu kelakuan. Oh kena kumpul ke sana
memanasi ning ini supaya memusuhi ning ini, datang ke situ memanasi. Apapun yang kita gawi, amalan kita habis tahulah. Maka kita sudah tuhaan, timbul-timbul meninggal kena kada sing apa-apaan lalu. Nah, jaga hindari nih toh. Jadi di hati itulah nyatakan kayak apa yuk ya caranya, sebuting caranya, amalakan innalillah lawan alhamdulillah itu aja. Bila melihat orang nyaman, alhamdulillah kayak itu. Nah, biar hati sakit dulu. Karena kata Tuhan kan ampih itu aja. Jadi bila melihat orang nyaman, alhamdulillah ya lah. Bila melihat orang sakit, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mudahan ya kita Allah kena menyamanakannya. Belajar itu karasi tahu hati. Insya Allah kena akan baik hati. Bila kada tahan juga, kurangi melihat nang kada baik, kurangi mendengar nang kada baik. Kayak apa caranya? Ujlah napa? Jangan teh bercampur. Jangan teh bercampur. Apa jadi Imam Ghazali tadi? Nya kejadian, kejadian berkumpul. Nah, ini kada surang memandir terdengar. Serba salah nih. Nah, ini karena sifat hasud memakan ia akan pahala segala kebaikan, seperti mana halnya api memakan ia akan kayu bakar. Hati-hatilah penyakit. Ibadah sudah katapi ada. Nya. Nang B-nya pulang bahwa adalah kejahilan itu berasal daripada kadunguannya. Nah, nya al-humaqah napa? Sifat dungu tidak dapat diobati, artinya sifat bungol itu jadi Imam Ghazali kada kawa diobati. Iya jar siapa? Uja almarhum napa? Guru Bakri, orang bungol itu jangan digaduh jasidin ya lah. Bungol digaduhi jasidin. Kenapa garang? Orang bungol itu kalau diobati, nah bungol itu kayak apa garang? Otak nina kada memikirakan, kada hendak berpikir. Seperti perkataan Nabi Isa alaihi salatu wassalam, aku tidak lemah daripada menghidupkan orang yang telah mati. Ini Nabi Isa. Tetapi aku tidak akan berjaya mengobati orang nang dungu. Ujian Nabi Isa, aku lebih baik menghidupkan orang mati daripada mengobati orang bungol. Karena Nabi Isa itu, Nabi Isa adalah salah satu nabi kemujizatan sidin bisa menghidupkan orang mati. Itu Nabi Isa alaihi salam. Sidin mujizatnya bisa menghidupkan orang mati. Ada ulama, ada wali Allah yang bisa menghidupkan sesuatu yang mati. Siapa itu? Al-Imam Hujjatul Islam. Siapa? Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Waktu sidin bermajelis. Nah, waktu sidin bermajelis, alang bunyi kayak mahauri majelis. Alang ini sidin baik mati daripada suaranya mahauri majelis. Gugur. Tontong dipingkut sidin, Masya Allah jasidin membunuh aku, dipingkut sidin hidup pulang. Salah satu karamahnya karamahnya daripada Hujjatul Islam Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Kalau Nabi Isa sidin sanggup menghidupkan orang sudah mati. Jadi jadi Nabi Isa alaihi salam, aku jasidin lebih mudah menghidupkan orang mati daripada aku mengobati orang bungol. Ngalih benar. Uji kita bungol bahasa sini pahamlah. Dungil. Ujar bahasa kita itu bungol, dungu. Ujar bahasa kita dungil. Dungil itu bergerak di padah itu. Memang nggih. Memang nggih. Siapa aja? Siap. Nggih. Bepaling ya pulang. Nah itu dungu dungil ngarannya pahamlah. Dungil itu memanengakan. Lebih baik menghidupkan orang mati aku jadi Nabi Isa daripada mengobati orang dungil. Nah ini contoh pertanyaan orang dungu, seperti ada seorang yang baru saja menuntut ilmu. Ia baru sedikit belajar ilmu akal dan ilmu syar'i, lalu ia bertanya dan ma'itirat. Nah, mengomplain itu apa ya? Menantang lah. Komplain menantang. Nah, mengomplain
terhadap seorang alim nang dalam ilmunya telah lama menghabiskan umur dalam mencari ilmu akal dan ilmu syar'i. Nah, si dungu ini tadi kada mengetahui huraian masalah dan inya menyangka bahwa masalah nang miskal baginya juga miskal terhadap si alim nang dalam ilmunya itu. Jadi dikisahkan oleh Imam Ghazali, ya kejadian kebubungulan tadi. Hanya satu mat belajar ilmu, ini nang dungo aja sidin. Limbah tuntut hanya belajar, hanya satu mat. Hanya satu mat. Satu mat itu satu mat benar. Hakun sudah napa? Batakun lalu me'etirat. Merandahkan inya lawan orang nang alim ini mati hidup nang alim ini napa? Menuntut ilmu jaga wian. Nang ini tadi si dungu ini satu mat aja hanya sudah wani membahas inya. Inya dibahasnya sudah. Nah inya kenapa nang dungu ini kada paham? Kada paham. Jadi apabila si dungu tadi belum sampai ilmunya seperti qadar, ilmu si alim, maka pertanyaan itu ialah terkira daripada kadunguannya. Maka sawalannya itu tidak perlu dijawab. Jadi bila inya betakun si dungu ini tadi kayak pajan tahulah si tulun Allah Ta'ala, jadilah ada usah dijawab. Jadi Imam Ghazali nya kebubungulannya aja paham lah itu. Jadi saya jawab berdiam aja kan kamu tahu lah jar adakannya anu ada usah dijawab. Jangan jadi Imam Ghazali, biar aja berdiam aja ikam. Bila kamu menjawabnya sama bungolnya sudah, ikam pada diasinya juga. Nah, pahamlah disitulah orang-orang alim itu banyak diam, sandang aja terus. Nah, ini mudah-mudahanlah menjadi pegangan dan taguran, menjadi ilmu, gasan pelajaran, gasan kita. Karena Imam Ghazali memadahkan ini pesan-pesan sidin. Jadi ngatakan tadi kesimpulan dalam kitab ini malam ini nih, nang kitab malam ini, hindari penyakit hati. Apa itu? Nang bila pacangan jadi penyakit dalam diri seorang, jangan kada dibuang, lah kasih buang nih. Caranya kayak apa? Ya jangan dari ketujuh tadi. Jangan kawani orang nang ketujuh hasut hasad. Karena setiap pandiran orang hasut hasad itu spesial manusia. Gak ada nang menyarankan karena kada ada. Ada aja gitu orang tuh baik, ada aja menyambat. Ada aja gitu orang tuh baik, maju orang jadi isai bagusnya anu nih, hijau nih misalnya nih. Tuh menabas jalanan ini segala teh upah kada yang mencari pahala. Nang si hasad ini apa jawabannya? Wah, ada maunya jatuh aja. Ini kan spesial kada ada mana kada. Spesial buah panas saja. Kamu kada tahu barang benar aja. Ini menabas tuh tahu lah jar. Nyatu anak ketugalinya kena. Sapa sia nang tuang hasut nih bulah pander nang kada baik aja. Jadi caranya apa? Jangan diparaki supaya surang kada terdengar pandirnya. Karena jadi Imam Ghazali setiap pandirannya pasti memanasakan ikam. Jauhi. Kada aja ngalih jua mau dijauhinya baik aja kena aja. Pulang ini nama nyuruhnya ulama. Pahamlah. Nah apa nang dipelajari malam ini dipakai dulu lah. Kada semuanya banyak dulu, nang ini dipakai, nang semalam dipakai. Ingat aja lah apa yang disampaikan lah. Amun ingat kisahkan pun, tumatan tadi sampai ini lah. Ingatlah, kada mungkin lah. Mudah-mudahan jadi pelajaran. Penyakit hati dibuang. Bila kada kawa jua, hindari bergaul. Habis dah, kurangi berdengar. Nang kada baik, kurangin apa? Berkumpul. Nang kada baik, banyak kumpul di wadah nang bagus. Itu napa pasan Imam Ghazali rahimahullahu taala. Kita membuka pulang kitab sambungan. Ini mengisahkan masalah orang nang napa. Ada orang pun dikisahkan di padahal nih. Kita nang hendak mati gitu nah. Apa nang kita hadapi di dalam kitab Daqaiqul Akhbar. Lah, dalam kitab Daqaiqul Akhbar. Kitab ini sengaja kita baca di majelis ini supaya menjadi renungan. Agar menambah ketakutan kita apabila kelak bila kita sudah entah esok malam ini minggu kena kada tahu dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala, supaya kita kada lengah, supaya kita napa
jangan lalai, supaya kita bersiap bila satu ketika kita dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Gemet kalian. Gemet. Jadi minggu tadi sudah mengisahkan apa? Sebelum kita meninggal, kena ini kadang mengisah orang adalah sebelum kita meninggal, kita akan didatangi 4 orang malaikat. Nih sebelum kita meninggal lah, datang malaikat itu maraki. Sudah kita mati. Malaikat itu datang, mati. Datang lawan kita. Nang pertama datang siapa? Malaikat rizki. Berabah sudah kita kena. Berabah sudah. Nang datang nih kada tahu siapa-siapakah nang datang, karena kita nih kada tahu kita rabah di mana. Kita pacangan kena menghabiskan umur di mana, kita kada tahu. Padahal sudah bersiap di rumah. Aku kena hendak meninggal di rumah. Tahu-tahu beilang kau ada orang di wadah keluarga lain. Di situ rabahnya. Semalam berjanji lawan si A. Kenalah bila aku hendak meninggal, ikam menghadapi akulah menjikirakan ja. Kada tahunya napa di kampung orang. Nah ini dirahasiakan oleh Allah. Kenapa dirahasiakan? Supaya surang siap-siap. Setiap detik dan saat kita tuh siap-siap di mana aja kita berada. Siap-siap. Karena kita kada tahu kita meninggal kena di mana. Nang menghadapi kita meninggal tuh siapa-siapa kita kada tahu. Walaupun kita sudah menyiapkan. Artinya bila aku hendak meninggal kenalah, ikam jangan jauh lah pada aku aja. Bulikanlah kena. Itu selama kita masih hidup, kita sehat, nang mengatur kita ini ada. Siapa nang maha mengatur? Kada tahu kita. Datang malaikat nih. Malaikat ada nang di gawian rabah. Ada nang di pehumaan rabah. Ada nang kada nang menghadapi waktu rabah. Tahu-tahu didatangi orang sudah meninggal. Nah ini. Tapi kejadiannya pasti terjadi kayak ini. Tak rabah jak ibarat surangan. Datang malaikat. Ujar malaikat, aku mencariakan rejeki gasan ikam kasana kamari sudah. Nah ini. Wahai pulan nai, ternyata kada ada jua. Habis sudah rejeki ikam. Kadada. Datang pulang malaikat banyu. Pulang jar malaikat. Aku mencariakan banyu gasan ikam minum. Kan orang hendak meninggal tuh haus. Ternyata kadada jua. Ujar malaikat napas. Aku sudah mencariakan napas tambahan gasan ikam kadada jua. Ujar malaikat nang maatur napas pulang nang keempat minggu tadi lah. Tuhuk sudah aku maaturakan keluar masuk keluar masuk keluar. Ada kawa jua. Pinata sandat terus. Sudah berjauh, belapor nih sudah nih. Lawan hendak meninggal lawan kita nih belapor dah. Datang pulang malaikat siapa? Malaikat kiramal katibin. Bapak nenek membawa catatan dari sebelah kanan dan kiri nenek tadi. Nanya menemui hamba tersebut, ditakonakannya. Nang ini ambil catat mengbongkarakan catatan nang baik, nang ini nang kada. Malaikat nang berempat ini jauh, makanya banyak rejeki habis, orangnya umur napas masih ada, banyak nih. Artinya apa? Lawas sudah garing. Ya menjabawa bulan-bulan sudah nijar makan kada, nginum kada, papilih mata nang itu aja kada purun aku aja menjanak. Paham lah itu rezekinya habis. Kenapa rezekinya habis? Pahamlah kuncinya. Dulu pernah kita bahas.
umurnya masih ada, lah umurnya masih ada. Arti umur itu apa? Napasnya masih ada. Imbah itu bang, nama ngatur napasnya masih ada. Kenapa makan kada kawa, minum kada kawa? Ada nang bertahun-tahun, ada nang minum aja. Julung makanan muntah, kada kau makan lagi. Jadi ada juga nang garing, makan aja juga. Berarti rezekinya masih banyak. Amun makan tuh jadi gancang aja, minum gancang aja. Nah, berarti rezekinya masih ada, napasnya masih ada, nang matur napasnya masih ada. Nang kasihan itu garing, lawas, nginum kada kawa, makan kada kawa. Pepilik mata, dijulung banyu meluap, dijulung makanan muntah, lawas sudah nang kayak ini jalan. Ada 4-5 bulan sudah. Impusnya pulang kada masuk. Kenapa? Tulang aja. Kalau nang makan nginum aja penggaring itu lain kisah. Bisa juga Allah menghapuskan dosanya di dunia supaya jangan terbawa meninggal. Bisa juga ada hikmahnya, itu bagus. Daripada terbawa kita meninggal. Oh garing, tapi nginum jalan aja, makan jalan aja. Berarti rezeki masih ada. Tahukah penyebabnya? Nah, kenapa umur ada, napas ada, tapi minum kada kawa, makan kada kawa, artinya rezeki kada ada lagi, paham lah? Diambil badahulu. Sababnya itu diambil badahulu. Kayak apa cara mengambilnya? Maka diambil badahulu. Maka sudah dijelaskan oleh ulama. Bila menggawe satu nang bagus dibalas 10. Itu kalau bila menggawe satu nang buruk dibalas 1 juga. Bila surang banyak bersedekah dibalas 10, rezeki bertambah. Iya nang temakan terus sampai ke mati tadi. Hanya 5 makan dia meninggal. Nah berarti rezekinya sampai ke mati tuh. Ada juga nang kesana bertahun-tahun tadi kada sing makanan kada sing minuman, itu inya diambilnya badahulu. Kayak apa mengambil badahulu? Menipu orang, merampas hak orang inya. Mengambil ampun orang kada haknya. Dikurangi orang. Dikiranya tadi menipu orang, membunguli orang, merampas ampun orang, mengakali ampun orang itu untung, ujarnya untung. Padahal ampun seorang nang diambil, jatah 100 juta diambil, begamatan kurang. Najar Allah Ta'ala, duit 100 juta ikam hidup nih, nah, gasan umur ikam 50 tahun. Ternyata umur 50 tahun duitnya berkurang, kenapa? Inya menipu orang. Ditipunya orang digantikan Allah Ta'ala gitunya juga dijulung ke sana nang ditipunya. Nah itu pang inya batahun-tahun nang kayak itu gawiannya. Ini aja makan ya sununuhan kawa sedikit jadi lah. Nginum nih sedikit. Itu sebabnya inya dikuranginya badahulu. Ayo nang kita nak anumpun orang tampulu ada umur. Misal nih ampun orang juga jalannya kayak apa? Bersedekah. Menangka itu aku jangan bersedekah aja sudah. Kalau aku memulihkan pun orang tuh, misal itu luput pulang. Nah ini menipu orang, merampas hak orang, mengakali ampun orang. 1000 aja diakalinya, 10 kali 10.000 sudah. Ditarik Allah Ta'ala gitunya 10.000 dibayarkan oleh Allah Ta'ala. Gasan orang nang dikeramputinya ditipuinya. Orang nang ditipu tadi senyum aja kada apa-apa. Nang menipu maka dikira untung bertahunnya seorang diambil rezeki. Nah kena ikam jadi ujian nang ditipu nih itu tadi orang mengaji juga. Ayo jangan ditipu. Kali aja ikam kena ikam. Nah mun sudah kasih itu banget tuh sudah. Mun bahasa kena nih ngalih benar. Ngalih itu sudah. Jadi itu sebabnya kenapa maka kurang umur ada, napas ada, rezeki habis.
katujuh mengambil bukan hak sorang lalu ampun sorang dikurangi urang itu nya dibulikakan nih tak. Nah rabah kita sudah datang malaikat nih ini kayak itu lo minggu tadi ada nang seseorang itu dicabut dengan halus ada dengan kasar ada nang macam-macam caranya sesuai orangnya baik insya Allah akan dicabut ruhnya dengan baik. Orang nang beiman akan dicabut ruhnya sebagai orang nang beiman. Malam ini kita sampaikan sambungakan pulang sambungakan waktu orang hendak dicabut nyawa nih ruhnya nih berkata ulama fata'khuzul malaikatur ruh fata'ruju biha ila hadratir rabbil alamin lalu malaikat tuh memegang ruh tersebut ini caranya mencabut dipingkutnya ruh nang dicabutnya di dalam kitab lain malaikat menarik ruh itu ada nang lewat muntung nah ditariknya kayaknya tumbatan kepalanya duduk tariknya kayaknya iya jadinya mencabut tuh minggu dulu nang terdahulunya sudah kita kisahkan kelak ada nang hendak mencabut lewat tangan ujar tangan bersuara aku nih ketujuh menjulung sedekah buka malaikat. Nah malaikat ini malam ini mengisahkan limbah ditariknya ruh lah fata'khuzul malaikat ruh limbah ditariknya ruh ini oleh malaikat nih ini kita berapa saudara tak ditariknya ruh saya ingatkan ini tariknya ruh saya sudah oleh malaikat nih lah fata'ruju biha ila hadratir rabbil alamin maka malaikat membawa naik ruh itu kemana dibawanya ke hadirat Allah subhanahu wa ta'ala dibawanya dahulu dibawanya oleh malaikat nih dibawanya dulu kepada Allah. Nah aya peruh nang lain ya dengarkan dulu ingkana min ahli sa'adah fayaqulullahu irji'uha ila badaniha hatta tanzura ma yakunu min jasadihi bila ruh itu termasuk orang nang beruntung ahli sa'adah ruh orang nang untung fayaqulullahu berfirman Allah subhanahu wa ta'ala irji'uha ujar Allah bulikakan ila badaniha ruh itu kabulikakan ke tubuhnya pulang ya Allah ta'ala ini ruh orang nang beriman hatta tanzura ma yakunu min jasadihi nah kenapa sampai jar Allah subhanahu wa ta'ala hatta tanzura ma yakunu min jasadihi kenapa inya melihat apa yang terjadi lawan awaknya bulikakan malaikat ya Allah ke awaknya supaya inya kau melihat apa yang terjadi lawan dirinya tuh nah nya kan banyak dikisahkan orang meninggal tuh sadarnya tuh bisa dalam kubur sadarnya kenapa waktu meninggal kan ruh kan keluar lalu aja orang meninggal nah aja surang kan merasa ada iyalah meninggal apa ini nah libah ke dalam kubur hanya sadar meninggal pang akulah jana kenapa kada bulik lagi ke rumah summa tuhbitul malaikah wa ma'ahum ruhu fayada'unaha biwasatid dar lalu malaikat itu turun dan ruh itu umpat lawan inya umpat malaikat wa ma'ahum nah ruh itu umpat ruh fayada'unaha biwasatid dar lalu malaikat nang membawa ruh itu tadi diandaknya lah ruh itu di tengah rumah turun diandaknya di tengah rumah bawa jar Allah malaikat ruhnya nyamannya melihat jasadnya tuh kan nang kebanyakan ruh itu lebih dibawa langsung dibawa kena dibulikakan bila sudah malaikat hendak menapun dikubur artinya bila sudah jasad dikubur
dikembalikanlah ruh itu ada 3 paham. Pertama, ulama menjelaskan ruh itu didudukakan di samping jasad. Yang kedua, ruh itu dimasukkan sampai dada. Yang ketiga, ruh dimasukkan antara kain kapan lawan jasad. Makanya kapan itu jangan diikat. Karena ada paham ruh dikembalikan antara kain kapan dan jasad. Disitulah malaikat bertakun. Nah kadang ini orang beriman tadi langsung ruh meninggal Pak. Jadi jangan menunggu meninggal menangisan innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya, bulikakan antarakan kisahkan ya kedua kaum supaya kaum mau makan. Ruh nang kebanyakan tak ditarik kena waktu hendak dikubur hanya diandakakan pulang. Ruh orang beriman ujar Allah, hai malaikat, bulikakan dulu antaranya ke rumahnya. Nyaman inya melihat jasadnya, jasadnya nih. Nah, diandaklah oleh malaikat ruh itu di tengah rumah. Payanzuru man yahja man yuru. Nah, payanzuru man yahzan alaihi wa man la yahzan alaihi wa huwa la yutiqul kalam. Lalu ruh itu melihat siapa aja yang ada sedih, yahzanu alaihi, melihat limbah dibulikakan ke rumahnya, tadi dudukkan di tengah rumah. Lalu ruh itu melihat siapa nang pina yahzan, sedih. Nah duduk melihat menjanaki. Orang kumpulan yang berdatang manu jasad ruh tadi melihat. Makanya jurang jar hadis bila kita datang melayatlah mendatangi orang kematian, jangan mengisahkan keburukan si mayit. Kenapa? Karena ruhnya itu masih ada di situ. Makanya dilaranglah orang menangis sampai memukul-mukul awak, memukul-mukul muha, menghancur-hancur kantong kain macam-macam, haram hukumnya. Kenapa? Karena ruh ada di situ. Di sini dikisahkan nanya payanzuru man yahzan alaihi wa man la yahzan. Inya datang ke rumah itu melihat siapa nang sedih lawan atas kematian dirinya itu siapa nang sedih, dilihatnya. Jangan mengisahkan nang kada baik karena ruh masih ada di situ. Ini bisik-bisik ya lamba hilang. Serabinya sudah 2-3 buting dipinta membawa bulik pulang. Tahu aja. Nah meninggal nih. Liwar. Ruh ada di situ masih. Kada boleh lah nyatakan nih tak. Waman la yahzanu alaihi wa huwa la yutiqul kalam. Dan siapa aja nang sedih lawan kemeninggalnya namun inya kada mampu jawab kalam, la yutiqul kalam. Si ruh ini tadi kada kawa jawab pandir. Menangis bisa. Misalnya melihat orang nang sedih-sedih berhampas-hampas. Kesedihan tadi. Nya melihat kayak kada terima meninggal. Diam ruh nang ini. Diam. Ini nang sedih. Sedih, ruh ini sedih. Melihat nang berhampas-hampas itu sedih. Lebih sedih lagi ruh itu bujur aja kada menangis. Nih jar amas nih gesangko. Oja seikong tuh ada sertifikat tanah mana aja tuh aku gesangko kena. Sedih lagi main ini nih. Tapi kada ada kelola. Kalau aja lah. Batang meninggal tuh tanah nang tuh gesangko. Artinya belum lagi jurang tontong mengurus nang meninggal sudah habis dihantupnya warisan. Nah ini hantupnya sudah menangis talor ruh tuh. Limbah itu ruh digawiakan orang kalau dikisahkan minggu terdahulu dimandiakan orang, dikapani, disembahyangi. Lalu ruh itu diantar ke kubur. Nah, waktu jasad diantar ke kubur, waktu memandai ruh kita melihat. Waktu orang mengapani kayak apa jasad kita melihat. Waktu orang menyembahyangi siapa-siapa yang menyembahyangi kita melihat. Melihat terus.
Disitulah kadang-kadang timbul penyesalan dan timbul kesenangan. Kenapa? Anakku ajar alhamdulillah ikam nakai berakat aku didik. Umpat ikam apa nyembahyangi aku mendoakan aku nah. Melihat anaknya yang bermaksiat menangis nang meninggal. Kenapa? Manaklah ikam, jangan ikam menyenangkan aku. Sakit aku nakai. Ruh melihat semua. Kalau bang kada melihat kada. Waktu orang memandi ruh melihat, orang mengapani ruh melihat, orang menyembahyangkan ruh melihat. Siapa-siapa yang menyembahyangkan ruh melihat. Termasuk siapa-siapa yang mengantar ke kubur. Nah ruh ini kemana? Kan jasad yang datang ke kubur nih. Nah datang ke kubur kan jasad. Ruh kemana? Summa tusayyau janazata ila qabrihi, lalu ruh itu mengumpati orang mengantar jenazah itu sampai ke kubur. Umpat sekalinya mairingi ruh itu nah orang mahangkut nah mahangkut ruh itu sekalinya ada di belakang jenazah berdudi. Umpat kita umpat juga mairingi orang membawa jasad surang. Ini kita kan mengisahkan orang kita ini kini. Makanya pelajari berhimmat dulu. Ayo kita siapakan kayak apa jalannya. Nah, tadi aku menyampaikan waktu pertanyaan kubur di dalam kitab lain jasad itu ada 3 paham. Di sini kita dapat waktu pertanyaan nih. Waktu lifat riwayatu fihi, dan ada perbedaan pendapat pada satu riwayat. Qala ba'duhum yaj'alu ruh fi jasadihi kama kana summa yajlisu wa yus'alu. Nah, sebagian ulama berkata Allah menempatkan ruh itu ke dalam jasad hamba sebagaimana semula hamba itu duduk dan ia akan ditanya oleh malaikat munkar dan nakir. Jadi ada beberapa paham. Ruh itu di mana andakannya waktu kita dalam kubur, dalam kubur. Jadi waktu orang masukkan jasad, datang malaikat nukar wa nakir menakunakan itu jasad kah nang ditakunakan ruh. Kalau jasad kan mati. Cuman ruh itu dikembalikan dulu ke jasad. Tapi ada 3 paham. Perbedaan pendapat, ada 3 paham. Kenapa? Waktu lifatil ruh riwayatu fihi, ada perbedaan, khilafnya perbedaan. Ada pendapat, satu pendapat di waktu pertanyaan itu ruh itu diandap di higa jasad. Ulama nang sebuting memadahkan ruh kita kena diandakakan di antara kain kapan dan jasad. Pendapat nang sebuting maandak ruh itu dimasukkan ke jasad, ke jasad nang sudah meninggal sampai ke dada. Jadi bergerak, awak itu gerak, cuman bagian kepala aja. Makanya cocok malaikat memukul itu kan ada satu melihat di mana di YouTube itulah. Ada kalau kisah orang meninggal nang dipukul nang sampai taselisih sininya lah. Nang dipukul oleh malaikat nih hancur gigi. Malaikat itu kan memukul ruh, cuman karena ruh termasuk ke dalam jasad, maka jasadlah nang rusak, nang hancur. Libah dibongkar, terbelalak mata bekas pukul. Ruhnya kada apa-apa. Kenapa? Ruh kan berupa halus. Dimasukkan ke badan kasar. Jadi nang kana itu ya badan kasarnya. Ada nang benyala kuburnya. Berarti ruh itu ada di higi jasad. Benyala habis kain kapannya. Jadi ada 3 pendapat. Nang mana nang benar? Nang benar jawabannya pertanyaan kubur itu ada. Mengatakan itu. Jadi 3-tiganya itu benar aja. Terus kesimpulannya nang mana? Pertanyaan kubur itu ada. Cocok apa nang disambat oleh tukang talqin bila sudah masuk ke dalam kubur. Wahai ujar tukang talqin, Fulan bin si Fulan, sesungguhnya engkau saat ini sudah berada di alam kubur. Sebagaimana janji Allah, kullun nafsin za'iqatul maut, setiap nang hidup akan mati. Annal qabri haq, sesungguhnya kubur itu sebenarnya. Sesungguhnya apa? Pertanyaan nukar wa nakir itu hak sebenarnya. Tukang talqin nyaman di atas sila.
Ujar tukang talqin, wahai fulan bin si fulan, karena bila datang dua orang malaikat menanya akan kamu, jawab olehmu, Allahu Rabbi, Allah Tuhanku, wa Muhammadan Nabiyyi, Muhammad tu nabiku, wa Islami dini, Islam agamaku. Ujar tukang talqin kata di atas kubur. Jadi jangan nang meninggal nyaman ikam muhai di atas juga ikam di bawah. Tahu muhai ikam. Tukang talqin tadi kada panjang kisah juga sudah. Mana bulik beampluk juga. Nang di dalam maka bahan sumpah aja. Pala tukang talqin ini jadi dalam nyamannya malah jari. Ikam di atas, aku mah kam di bawah ni menyandang. Siapa nang menakon? Nukar wanakir. Artinya semudah itu pang menjawab sebenarnya. Panjang kisahnya ini, panjang benar, luas benar. Sesuai apa nang surang gawi di dunia juga. Nah, makanya di situ ada perbedaan pendapat, pertanyaan-pertanyaan, lalu dipadahkan pulang. Nah, wa qala ba'duhum yakunu su'alu liruhi duna jasadihi. Dan sebagian ulama berpandir pulang menakunakan tentang malaikat munkar nakir ini kepada ruh itu kepada jasadnya. Jadi bila ditakunakan itu jasad ke ruh cuman ruh dimasukkan ke dalam jasad. Sebuting pendapat ruh dimasukkan antara kabin kapan dan jasad. Sebuting pendapat ruh diandakakan di higa jasad. Jadi orang memukul ruh jasad ya ananya. Makanya ada nang husang awaknya. Kan ada kalau kisah nang orang meninggal dikubur, lalu datang nang anak kada terima, abahnya dikubur, inya kada melihat, dibongkar kala, limah dibongkar melihat apa? Gusang awak abahnya, kepala aja nang asalnya hirang jadi putih, sakalinya takana siksa. Nah ininya. Nah, nang kisahkan tadi, wa qala ba'duhum yadkhulur ruh fi jasadihi ila sadrihi. Dan sebagian ulama berkata, ruh akan dimasukkan ke dalam jasad hamba apabila sampai dadanya. Nah, nya ila sadrihi, sampai dadanya. Raja aku mengisahkan berkisah aja lah. Nah di sini kita tetamu nah. Apa nang raja aku kisahkan. Jadi insyaallah aja apa nang raja aku kisahkan aku kada ingat. Dasar aku ini lupa apa? Di mana kitabnya bahari kayak itu jauh mengisahkan. Ayatnya apa, dalilnya apa, aku kitabnya kada ingat. Alhamdulillah Allah malam ini menemukan di sini ada, dalam kitab yang lain ada. Jadi bukannya aku mengisahkan aja berkisah aja kada, aku kisahkan itu aku kada ingat kitabnya. Nah, ya. Jadi malam ini berkat panjang umur kita belajar tetamu kitabnya. Di sini sekalinya wa qala ba'duhum yadkhulur ruh fi jasadihi ila sadrihi. Jadi ada tiga macam pendapat di mana ruh itu berada. Nah, wa qala al-akharuna yakunu baina jasadihi wa kafanihi. Dia pendapat yang sebuting pulang ruh itu diandakakan antara jasad dan kain kapan. Dikisahkan kalau rancak malam ini tetamu kita. Nah ada juga pulang berpendapat wa qalal akharuna yakunu baina jasadihi wa kafanihi. Ini di kain kafan lah antara jasad dan kain kafan. Wa fi kulli dzalik qad ja'at illa sar. Nang mana dalam setiap riwayat itu asal-asalnya telah datang meriwayatkan, semuaan itu ada riwayatnya. Nang ini ada riwayatnya. Jadi jasad roh kita itu didudukakan kena di higa jasad. Duduk di higa jasad. Ditakunakan oleh orang. Nah, ini kadanya nyamanan lah. Apa-apa nang terbawa, nang limbah kita masuk ke dalam kubur tadi, tuntung pertanyaan sudah ini kita tahu beramuk-ramuk, awak tuh kita tahu tuh. Malam pertama rame orang di rumah, bulik. Malam pertama tuh bulik, menjanguki ke rumah. Apa nang diulah di rumah? Sibuk sekalinya. Ada seikung menyempurnakan baju tapihnya, hendak menjadakahakan. Nang seikung menangis saja bebajaan. Nang kanan, nang lain tukang kumpulakan sertifikat gawian. Nang seikung tukang catat kabun di anu. Kababanyakan nang mengurusnya.
Kada tahunya ruh tadi terdapat balik ke rumah itu menangis balik ke rumah melihat keadaan di rumah. Jadi hendak guring di rumah tu pina kada kawa tilam nang pina anu kada ada lagi meninggalkan aku. Nah, siapa nang mengawaninya dikubur siapa? Nang garis besar aja dahulu, nang mengawaninya dikubur cuman ada dua. Pahala sedekahnya lawan ilmu nang dipakainya, nang dituntutnya. Itu nang mengawaninya. Arti napa ilmu? Mengaji tuhuk. Tahu sudah. Jaka lelakian kayak ini, jaka bebinian kayak ini tahu sudah. Digawiinya apa jera ilmu tadi kena inya dikubur akan jadi kawan sampai bebila inya mengawani sampai kena panggilan hari kiamat. Berapa lawas inya bilanya nikmat satu mata aja rasanya, bila inya azab rasa lawas. Jadi kada ingatnya, kada tahunya inya istirahat di kubur tuh sudah jutaan tahun atau ribuan tahun atau ratusan tahun. Kenapa? Dikawani, ada mengawani, ada nang mengawani, ada nang menghibur. Makanya orang nang soleh, orang nang baik dikubur itu inya istirahat. Kayak kudu sekumpul, insyaallah silin istirahat. Karena tuhuk bila di dunia ini mengurus dunia, mengurus apa? Mengurus agama Allah aja, istirahat inya silin. Makanya orang tuh berkubur. Kuburnya berparakan lawan kubur orang mulia, orang soleh. Kena ada tetamu kita kitabnya kena. Aku ini kada ingat, jujur aja kada ingat. Guru dulu berkisahnya ada dasarnya kena. Tetamu kita kena. Berkubur di para kubur orang mulia. Di para kuburnya, jangan ini kada mencintainya kada. Lalu takana azab. Takana azabnya. Apa jar Allah? Malaikat, jangan gancang memukulinya. Itu orang para kubur nang ikam pukul tu nah. Itu kuburan orang soleh. Inya uyuh, inya istirahat, begebat. Ada gancang lagi. Jadi memukul tu kira-kira pak bepukul kakak itu lah. Hendak gancang kalau nya bukuriak. Jadi aku kena kita lah sudah meninggal karena para kubur orang soleh. Bila hendak malaikat pukul kita bukuriak aja sudah. Bukuriak. Kenapa? Ujar Allah jangan gancang malaikat kena aja bukuriak tuh bangun tuh nah tuh bangun kekasihku tuh bangun kena. Inya uyuh. Sibuk di dunia itu inya uyuh ngurus agamaku aja. Inya istirahat. Jangan gancang. Aninya orang nang mencintainya pang pulang. Itu juga Allah malaikat ujar Allah Subhanahu wa taala jangan gancang memukulinya karena dipadahakannya lalu orang ku cinta itu nah dipadahakannya kena kayak apa aku ujar Allah taala maka aku ni Ar-Rahman Ar-Rahim maka aku ni orang nang apa membalas kebaikan ku balas kebaikan aku membalasnya sedangkan inya itu sahabat orang nang ku cintai karena inya mencintai aku. Nah, beparakan kuburnya jata begamat Allah Subhanahu wa taala begamat malaikat. Iya nang betakun tuh, siapa tuh ikam? Kira-kira hendak menyaring nang dihiga bangun. Nah, digandahnya nah. Oi, orang sebelah malaikat. Inya nang wani bemamai lawan malaikat ini kita ketahui riwayatnya siapa? Sayyidina Umar. Siapa lagi? Sayyidah Rabi'ah binti Sulaiman Al-Adawiyah Al-Basri. Ujar malaikat siapa Tuhan ikam? Malaikat jawab Rabi'ah ikam menakun kayak itu siang malam aku ni mengingat Allah aja sedetik aku ni kada lupa Allah ikam bang buka malaikat. Jadi bermamai lawan malaikat siapa orangnya? Salah satu bebinian. Jadi apakah bebinian itu kan bisa jadi mulia? Ujar siapa? Jalannya lebih terbuka lagi pada laki-laki. Nyaman benar. Atau kita lakian banyak banget tanggung jawabnya tahulah. Jadi apa jar malaikat? Siapa nama mengawani ikam kena dikubur? Sedekah jariyah. Nang kedua,
ilmu nang ikam tuntut ikam pakai. Artinya apa? Ikam menuntut ilmu bujur-bujur baguru, setelah ikam tahu ikam pakai, ikam gawi. Tahu ikam nang ini harusnya kayak ini ikam pakai, ikam gawi. Nang ini ujar Rasulullah disampaikan ulama ikam menuntut tahu ikam pakai, ikam gawi. Dikubur kena akan pacangan menjadi kawan ikam kada keuyuhan lagi, ikam kada kehinipan lagi, kubur ikam kada kadap, kubur ikam kada sempit, ditambah lagi sebuting beisi anak ini soleh bisa mendoakan ke kesuran, tambah lagi. Kalau nang tabawa ke kubur tuh dua aja, sedekah jariah lawan ilmu nang bermanfaat. Kalau masalah anak tadi anak mendoakan, besi anak tadi bapak surang meninggalnya sudah habis harta di bawahnya mabuk aja gawean. Nauzubillah. Mudah-mudahan kita diselamatkan Allah berataanlah bibarakati habibuna sayyidina Muhammad, barakat kita menggawi apa nang disuluh dari Rasulullah, masalah menuntut ilmu, dari ilmu nang kita tuntut kita diajarkan masalah napa fikih, kita diajarkan tumatan rukun Islam, rukun iman, ayo kita pakai, jangan kena tabuh kita meninggal. Mudahan jadi ilmu nang bermanfaat, mudahan kita dapat pertolongan Allah kau makai, mudahan kita diberi ingat bahwa satu ketika itu kada tahu waktunya, saatnya kada tahu, kita akan dipanggil oleh Allah dan dijemput oleh malaikatnya kena. Kada tahu. Makanya kita membaca kitab ini supaya jadi renungan pelajaran kita dan menyadarkan diri kita. Amun kada sadar juga, amun kada paham juga, amun kada katuju juga, kada tahuam lagi dah. Kada tahu lagi dah. Ingat-ingat kayak itu nah. Minta maaf lah, minta rela dunia akhirat malam ini. Mudahan kita panjang umur, mudahan kita sehat, mudah-mudahan Allah izinkan kita minggu akan datang hendak beribadah menuntut ilmu pulang. Mudah-mudahan barakat kita menggawi ini nah perintah Allah nang fardu ain malam ini, kita diampuni dosa-dosa kita berataan, diampuni Allah dosa kuitan kita, diampuni Allah dosa keluarga kita, diampuni Allah dosa guru-guru kita, diampuni Allah dosa orang-orang muslimin awal muslimat. Mudah-mudahan Allah juga memberi kita pertolongan, dijadikannya kita ingat dan kuat dalam beribadah, dan Allah jadikan juga kita orang nang selalu cinta menggawi apa nang disuruh oleh Rasulullah, dan mudah-mudahan Allah memberi pertolongan dan kekuatan untuk menjauhi apa nang dibenci Allah dan Rasulullah, dan mudah-mudahan Allah bibarakati habibuna sayyidina Muhammad menjadikan hati kita ini jauh dari penyakit-penyakit hati. Mudah-mudahan kita meninggal kena dalam keadaan selamat menghadapi akan syakaratul maut. Mudah-mudahan kuitan kita nang dikubur sana Allah terangi kuburnya bibarakati habibuna sayyidina Muhammad, barakat kita menggawi apa nang disuruh dari Rasulullah menuntut ilmu. Mudah-mudahan kubur mereka ditarangi Allah, diluaskan Allah, sidin dapat ampunan Allah. Nang masih hidup mudah-mudahan kuitan kita, guru kita, keluarga kita nang masih hidup, mudah-mudahan mereka bilanya garing sehat disehatkan Allah. Mudah-mudahan inya walaupun sakit apalagi sehatnya kawa beribadah inya sampai akhir umur. Mudah-mudahan dosa-dosa mereka, kuitan kita, guru-guru kita, muslimin muslimat diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala sebelum sidin meninggal. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Mudah-mudahan kita berataan dikumpulkan kena berjumpa, bertemu dan melihat habibuna sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Minta maaf, minta rela, minta ridha dunia akhirat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.